You're shouting to the mama of the baby, ha? Bye-bye. Love, love, daddy. Be. Be, be. Ang gusto na, ha? Aray ko! Rico. Be, nabilab. Pag tinasama na mata ko, ha? Amare, no! That's bad. Ay, bad na ang amare. Love, love, daddy. Love, love, daddy. No? Trapo yan. Trapo yan. Dirty yan. Dirty, dirty. Salbahe talaga ni babaeng ini. Alam mo na ito. Yan ang bibigyan mo. Love, love, daddy. Bata yan. Love, love, daddy. Love, love, daddy. My daddy. Mati yan, mati. Love, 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 daddy. Love, love, daddy. Oh no, mine, daddy. Mine. Hindi pa niya talaga yung bibigyan yan. Imagination niya. Oh, love, love mo ng bibigyan mo. Pangit ka. Ay, hindi nag-cellphone si bibiga. Di bad. Di pwede mag-cellphone ng bibiga. Bibiga is not allowed to use phone. Ay, jajam. Sige, angkatan niya ng bibiga niya. Tawag lang mag-cellphone. Di ka na pwede mag-cellphone. Bibiga. Amari din. Not allowed to use cellphone. Okay? Cellphone niya na. Hello, bibiga. Cellphone na, cellphone. Hello. Hello. Hello, Amari. You're not allowed to use cellphone, okay? Hello. Kibe. Anya. Po. Ayap. Ngingap. Balik mo na yun sa box, Milo. Okay. Okay. Sleep na. Sleep na. Po.